bod yn cadw'n heini heddi. Ych chi'n hoffi neu chwaraeon neu ymarfer corff? Falle bod chi'n hoffi rhedeg yn gyflym. Neu falle bod chi wrth eich bodd yn reidio'ch beic o le i le. Neu falle taw chwarae pêl-droed yw eich hoff beth chi yn y byd i gyd. Whoops. Mae'n bwysig cadw'n heini mwyn bod yn iach, ond yw e? Ond mae'n bwysig eich bod chi'n cael sport a sbri wrth ymarfer corff hefyd. Mae hynny'n fatgoffa i o stori am gryw o ffrindiau oedd yn hoffi cadw'n heini. Hoffech chi glywed y stori? Wy'n caru adro stori. Roedd hi'n ddiwrnod braf o haf. Chi'n gwybod, un o'r diwrnod yna, pan taw'r unig beth i chi moyn wneud yw ymlacio a bwyta hufen iâ drwy'r dydd. Wel, nid bwyta hufen iâ oedd Clem Crocodile yn wneud, ond oedd e'n sicr yn ymlacio, wrth nofio a sblasio'n hamddenol yn y pwll. Ond yn anffodus, doedd diwrnod tawel hamddenol Clem ddim yn mynd i bara'n hir, oherwydd yn sydyn reit, digwyddodd rhywbeth rhyfedd dros ben. Dechreuodd y ddeiar fwnsio. Bwnsio lan a lawr, gan daflu Clem drian lan a lawr yr un pryd. Chi'n rhyfedd? I ddechrau, roedd Clem yn meddwl bod e'n breuddwydio'r holl beth. Pinsiodd ei hun. Aw! Gweiddodd ar dop ei lais. Na, roedd e'n sicr ar ddi hun. Beth yn y byd oedd yn mynd mlaen? Doedd dim amdani, ond gadael y pwll a mynd i fus nesa. Ych chi eriod wedi clywed y dywediad haws dweud na gwneud? Wel, roedd hynny'n arbennig o wir i Clem y diwrnod hwnnw. Gyda phob cam oedd yn ei gymryd, oedd e'n cael ei daflu lan i'r awyr ac yna nôl i lawr i'r ddeiar. Drosodd a throsodd. Ac ar ben hynny, yn sydyn reit, aeth hi'n dywyll fel bol buwch. Navy blue pink a di, dwi'n methu gweld, bloeddiodd Clem. Yna sylweddolodd beth oedd wedi digwydd. Roedd darn mawr o bapur wedi bwnsio ato fe a glynu at ei wyneb. Am strach! Tynnodd Clem y darn papur oddi ar ei wyneb a'i ddarllen. Mabol gampau, yfori am 3 o'r gloch. Croeso i bawb. Tybed ai dyma pam bod y ddeiar yn bwnsio lan a lawr. Ond, wwps! Oherwydd yr holl symud, collodd Clem ei afel ar y poster a bwnsiodd i ffwrdd cyn iddo gael cyfle i gael golwg iawn arno fe. Doedd dim amdani, ond rhedeg ar ôl y poster a gobeithio i ddal. Rhedodd Clem a rhedeg. Nes yn y diwedd, arweiniodd y poster at rhywbeth. Nath o'r diwedd ddatrys dirgelwch y bwnsio. Roedd Caru Canu a Betty Broga yn neidio lan a lawr yn ddi-stop. Dyna pam bod y ddeiar yn symud. Ond pam yr holl neidio? Rwy'n arfer ar gyfer mabol gampau fori, meddai Betty Broga, gan gadw neidio. Ni'n mynd i gystadlu yn y naid uchel a'r naid hir. Lwcus i ti gyrraedd nawr, Clem, ychwanegodd Caru Canu, gan neidio'n uwch ac yn uwch. Achos ni angen setlo dadl. Dadl? Gofynnodd Clem mewn penbleth. Am beth ych chi'n dadle? Ac o'r diwedd, stopiodd y ddwy neidio. Eglurodd Caru a Betty, heb bod nhw'n dadle am y ffordd orau o dwymo'r corff. Mae'n bwysig twymo cyn ymarfer corff mwyn osgoi cael dolyr. Ond sut i dwymo? Dyna oedd y cwestiwn mawr. Roedd Caru'n siŵr mai ymestyn i breichau dylun nhw'n wneud, ond roedd Betty yn anghytuno. Twymo'r coesau oedd y peth pwysica yn ei barn hi. Felly pwy oedd yn iawn? Betty
neu cadu? Hedrychodd y ddwy ar Clem, gan ddisgwyl ateb. Ond roedd Clem yn hollol ddi-glem. Roedd rhaid iddo fe gyfaddau nad oedd e'n gwybod dim am ymarfer corff. Doedd e fawr o athletwr, ond oedd e eisiau helpu ei ffrindiau. Edrychodd lan i'r awyr am ysbrydoliaeth. A chafodd syniad pen i gamp. Beth am ofyn i'r adar bach? Mae nhw'n atletwyr o fri. Medde. Roedd Clem yn iawn. Mae rhai adar yn hedfan miloedd o filltiroedd dros y gaeaf er mwyn dod o hyd i dywydd braf. Ac maen nhw'n hedfan yr holl ffordd adre yn y Gwanwyn. Roedd Betty a Cadu'n meddwl bod e'n syniad gwych. Chi'n gwybod beth? Roedd yr adar bach glas wrth i boddau eisiau helpu. Mae angen ymarfer y coesau a'r breichiau, medden nhw. Mae'n bwysig twymo'r corff cyfan cyn gwneud unrhyw ymarfer corff. A chynigiodd yr adar bach nifer o ymarferion syml. Rhoddodd Betty a Cadu gynnig ar yr ymarferion, tra bod yr adar bach yn gwylio. Ond roedd yr adar yn gorfod gwneud ei gorau glas i beidio chwerthin, achos doedd ddim llawer o siap ar Betty a Cadu. A bod yn onest, roedd y sesiwn twymo lan yn smonach llwyr. Roedd ei breichiau mynd i bobman, a'i coesau mynd i bobman, a doedd dim un o'r ddwy yn symud yr un pryd, nac yn gwneud yr un peth. O, diar! Ond cyn i bethau fynd yn ormod o siop Siafins, cafodd Clem syniad gwych arall. Cofiodd Clem bod gan adar ddawn arall, heb law am fod yn dda am hedfan. Ond nhw'n gallu canu'n hyfryd, yn swynol ac yn beraith. Ie, fel na. Falle bydda can gyda chyfarwyddiadau syml yn helpu Betty a Cadu i gofio sut i dwymo'r corff. Mae canu can yn gallu bod yn ffordd hawdd o gofio pethau, ond dyw e? Oops! Dim eto, ferched. Rhoswch i'r gan ddechrau. Sgwni os gallwch chi ddyfalu pa gan ganodd yr adar i helpu Betty a Cadu. Wy'n credu bod chi'n iawn. Clap, 1, 2, 3, clap, clap, 1, 2, 3, clap, clap, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. Tap, tap, 1, 2, 3, tap, tap, 1, 2, 3, tap, tap, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. Sus, sus, 1, 2, 3, sus, sus, 1, 2, 3, sus, sus, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. Naid, naid, 1, 2, 3, naid, naid, 1, 2, 3, naid, naid, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. Wy'n caru canu, a wy'n caru adrodd stori. Tan tro nesa. Tara!